Haimena je hegî ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i a wang riame ne namai kezingkeu hezie 22 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme lungme leine hangge samchi chang kai kak daibe Zeme Council Assam gu taki office lam gene wang dai rabe nchomai hezie 23 tingkum 2023 bamai ge district beipat rabe hang Haflong ge IPF puina gu baudi rally kanzangbe bam rabe ndeu. Tattibe kezingkeu hezie 1 tingkum 2023 mai ge IPF gu herua gene samria lukeu gai lube luigum ze wang dai rabe nchomai kezingkeu hezie 23 tingkum 2023 mai tingchua nchat 9 AM hige mpuilo gene panreime bamme leine kelua ze Mahadev Tila ge wang herua lu ze chigene rally nzang chu ra lei zai Lodiram, Longmang kelua, Hungzuram, Lungiram zai Lodiram Hozie ge bambe kelua leine za Upper Bakitar gene wang herua gai lu ze chigene rally nzang chu ra lei ze kacheu de lei. Zai baudime ne kam gai lube luigum ze anui Zeme lam gene chamlangbe tew ze kanzangbe rally ge hepeiriak mina 4000 riâ wang gai ra kahekabe target ndaigum mei zede tewpui ra hangge nangram kelua ge kechîng hena rahang heleuki mak ze changdui tâne zuapat ra hangge Zeme Council Assam lam gene kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge nzenai kezingkeu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge State Assembly session bambe hige Nagaland gu Governor La Ganesan ne Nagame gu political issue zai solution kedei peipen chi rabe lam ge sa chu gai dai ze samsa railam ge Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa ze, ziemmename ne nchâ ze government tei nsap kaibe luigum ze chuna anui Nagame gu kakleube benai kedei peipen chi rabe ze kelo ze tew nchi ra hangge tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Peren District Nsong area ge State Government of Nagaland ne penui tâ ngeu hangge tei nsap kaime department ge pesuitewme ramme zai government gu office tâki ge kanggume ramme ze penui tâ ngeu tâtewbe leine ge ze tewmi tew ze helung kai ze tew ra hangge Nsong Student Union tâki lam gene kekiambe sam zai rangchang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine tattibe kezingkeu hezie 17 tingkum 2023 mai ge du Nsong Student Unionme ne Nsong jurisdiction area ge bambe government gu tâki office ramme ge ngkia wang gai ze pie gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige unionme ne ngau gai ze penui lungwang chang makbe ramme misongga ze ngaupat lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene union lam gene pakenabe tew ze pie wang dai makbe luage state government ne penui ze tâbam ge tei nsap kaibe luage pesie hingdi rang gaibe zai penui tâ ngeu ge ndaigum bam ramme sam tau rabe tak ketei gaibe ze suimi sui ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine penui ne pakenabe pie wang dai ze office tâki ge metâtewme ramme ne pesie hingdi ramme ze sui mak ze ngau gai lak lei dizai na, zai penui tâtewme ramme ze pie wang kakdaibe ge ngau i mak lei dizai na, state government ge pesuitewme ramme dage penui tâtew ramme ze du rangchang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine penui ne ai rang gai nibe chang ge du government office tâki ram ge metâtewme ramme ne pesie hingdi sui mak lei dizai na penui a chige mâ ze pie ze ning tinggeu de ra hangge ga de lei ze sa lei. Zaine aipau lam ge department lam gene zai government office tâki ge metâtewme ramme ning chuk ze lu tei gai ra hangge Nsong Student Union lam gene sam rangchang gai ze lamui lei. Zaine ndanai tingkak ge Assam benai Meghalaya gu border heramrai kak ge kakleube patbe bam Mukru kelo ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam dei lei kacheube lam ge Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne mâ du lu tei gai mak lei ze kacheu de lei. Zai Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze Mukru kelo za Meghalaya gu kedei singbe lei ze kacheu lei. Mukru kelo ze Meghalaya gu government gu scheme ramme ze du lu tew la lei ze nchi chak ne ze Mukru kelo za Meghalaya gu kedei lei ze Sangma ne assembly ge sa lei. Zaine Mukru kelo ge Meghalaya gu government ne peibei ze lutewbe scheme job card MGNREGA ze du mina hang 500 riâ la lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Chief Minister ne sa ze Mukru kelo ge ze mâ hechaitewbe bam zai lesiki zai health centre reheuki ramme ze du 2200 riâ Meghalaya gu government ne teleu gaibe la lei ze du kacheu lei. Zaine Indian Railway, Indian Railway ge besuitewme ramme ne sa ze North East State Arunachal Pradesh, Tawang riâ kechangbe gari tiebe mpuiki railway ze wangchang ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Arunachal Pradesh Tawang riâ kechang railway gari tiebe gutchang ra hangge tew rabe ze Line of Actual Control, LAC, Indian benai China gu border heramrai riâ kechangbe ge hereimeru ramme ze pungwang ra hangge pungseu ra hanggene zeu ze sa lei. Zaine North East Frontier Railway General Manager Anshul Gupta ne sa ze Arunachal Pradesh Tawang riâ kechang gari tiebe mpuiki tew ra hangge survey piebe ze du chuna pi du pi luai de lei ze kacheu de lei. Zai besuitewme pe peireige bamme ze ai Arunachal Pradesh Tawang riâ kechangbe gari mpuiki, gari tiebe mpuiki tew ra hangge survey piebe gu ze du lang du lang gai ne lei ze sa lei. Zaine Haryana Ambala City Civil Hospital reheuki ge nurse mina hangkat kangguabe kau, petingkum 31 kau ze herarit chuna pe zi tat kesang ze bambe, zai kedeirei ra kesang ze bambe H3N2 herarit nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai chipaupui nurse petingkum 31 kau ze kezingkeu hezie 15 gene nra chu di kau de lei ze sa lei. Zaine kedeirei Pakistan benai Afghanistan kedei ge nzenai kezingkeu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge getei ka'nchibe zai peranchibe 6.5 magnitude wangbe gene mina hang 11me chai zai mina hang 100 peirei gumme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan benai Pakistan kedei ge getei ka'nchibe 6.5 magnitude wangbeibe ziegene tâki office ge matâtewme ramme zai penui kilung ge bam ramme bam hing di ze hela pat kam di de lei ze sa lei. Zai Pakistan kedei gu Associated Press ne mansa pa gaibe chai sui ze mina hang 11me getei ka'nchibe wangbe gene chaime bau ze Afghanistan kedei kau lei ze kacheu lei. Zai mina hang 100 riame Afghanistan kedei gene getei ka'nchibe wang ze kahezam ram ze Pakistan kedei gene teleu ra hangge teiwang de lei ze sa lei. Zai Afghanistan kedei ge ai getei ka'nchibe wangbe gene heki ramme kaukeu ra hangge changbe ze tingtie getei ka'nchibe wang raibe lut ge ramme gene heki dei ngai nibe ziegene namai lut ge getei ka'nchibe wang gai kakdaibe gene heki ramme kaukeu ra hangge chang de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Delhi, Noida zai Punjab, Jammu and Kashmir ge du nzenai dam mai tingmuî hige getei ka'nchibe zai peranchibe 6.6 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai getei ka'nchibe wang ze penui kilung ngai ze zai fan pe peirei kanruibe ramme ze ngai kelui beibe ziegene penui kilung ge bam hing di ze ziemmename ramme muiding hige penui kilung ge bam mak ze kisua gari mpuikime pat kam di de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Delhi, NCR, Punjab, Jammu and Kashmir ge nzemai tingmuî getei ka'nchibe wangbe gene mâ tew ka'nsiabe kedibe zai ziemmename kahezambe zai ziemmename kechaibe ku ze chuna riâ mâ du seume rei lei ze kacheu de lei. Chuna ting kedeirei ze keleu kesang ze bambe ting, tingrui ka'nchibe, tingkai gui ka'nchibe, getei ka'nchibe chuna kie kesang ze pe bam sangne ge wang lamui de lei. Chipau ziegene Zeme mansa lam gene anui Zeliangrongme leine ze haimena ze mâ nting ze lung ra hangge aigene chitau gai de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 sum mai hegî kedeirei gu mansa luai gai de lei.